Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration or torfóttu fura Malaysiar mazé 10-15 wán hañsé hañsé operation solai de endilla hóbor asé lamba lamba. Onoráre bekkúnore 8 minitor bútore buzái diyum onoráre incállah. Toi onorá gura fúniba. Aijja tarík óilde 8 tarík January 2026, aijja din óilde bicibbar. Foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor zanai de asé. Te onorá fotór mazé ziín niki eçé fotó ókkol dekódde asé eriya buzí faijjó né. Foila cúruttu onoráre inor babute añí zanaiyum, yar baade arekkán. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái dite asé, yíanor babute lekí de, Malaysiar zibá niki immigration department asé de asé, íbar torfóttu endilla uggúa operation solaiyé, endilla building wagera banai de zagar mazé, khususan ziín niki badecita gair kanuni manúic ókkole ham horos gorér, permit sára, honó visa kessú sára. Te endilla zaiyóre ítara total sairgán hañsé hañsé zagar mazé zaiyóre foila cúruttu operation solaiyé hoódde zana giyé. Te solaiyé de Selangoror ziyán niki Semengi hoiyóre asé de asé, yíanor mazé goto haliya Januarir 7 tarikor din, dinor 12 wattu dóra dóriyóre endilla lagatar mazé lamba thaim foijjonto solaiyé, endilla building or mazé óite zaga bazar mazé. Yar baade ziyán niki Sungai Long hoiyóre asé de asé, Kajangor mazé, yíanoto. Ar ítara eçé ziín operation solaibolla giyé de asé, iín endilla beca beci awam pablik or torfóttu hókumotor hañsé complain ókkol zananor zoriya Selangoror ziyán niki immigration department or officer ókkol asé, yar baade Putrajayar immigration miliyóre endilla 200 hañsé hañsé zaga inor mazé mote mote zaiyóre ítara tahkikat goijjé. Yar baade ahérittu goto haliya 110 hañsé hañsé immigration or officer ókkol, yar baade JPN zibá asé, íba óite baade JTK asé, baade SSM zibá asé, mane department in bekkún mili baade zaga yíanor mazé operation solaibolla giyé ar 216 hañsé hañsé manúic cek gorí baade 189 zon hañsé hañsé badecita manúic ókkol, yar baade 27 zon hañsé hañsé Malaysiar decitta. Te yar baade endilla document sára luwat faiyé de endilla total bekkúne 171 zonoré giraftar goijjé hoiyóre lekí. Ziínor mazé aksoriyot becbák Bangladecitta de Myanmar, baade kessú India, kessú Nepal, ar kessú Indonesiar asé hoiyóre zanaiyé. Ar ítarar boc óilde 29 bosórottú dóra 50 bosóror dormiyanor bútore ítarar boc óibo hoiyóre lekí. Ar ítara bekkúnor dóronor wajó óilde ítarattú endilla kanuni document nái, Malaysia decor mazé tákibolla, yáto ham horos goríbolla permit wagera nái. Yíanolla bóli Malaysia decor immigration or kanun motabek ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo hoiyé. Yar baade tinnán hañsé hañsé zoribana saman o maijjé, e zaga yíanor mazé endilla 15,000 tiya hañsé hañsé Malaysiar ringgit tiya ekkanolla bóli. Yar baade arekkán 500 tiya. Yíanolla hokkán miyai zuaiyóre ítara saman ókkol maijjé hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla aró total ítarar torfóttu 29cán hañsé hañsé oinno zaga loiyóre, oinno system loiyóre eriya buijjó né saman, yar baade fañssán eddáke maijjé, mane ítara tin sair department giyé toh, ek department ottu hokkán hokkán endilla maijjé de ziín golti ókkol faiyé de asé iín loiyóre. Te hári zanaibók, ítara bekkún ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítararé loi baade ziyán deport immigration Semengi hoiyóre asé de asé, yíanor mazé loi giyé goi, loi zai baade Malaysiar immigration or kanun motabek ítarar uore karwai gorá zaibo. Ar ítara aró hotá yíano zanai diyé de, Malaysia decita zeduggún niki hamor bos ókkol asó, endilla ze honó badecita gair kanuni manúic ókkolore tuáñra hamot no rakíba, agor rakó de hoddé hoilé tuáñrar loiyóre honó bála suluk gorá no zaibo, badecita maincór uore kanuni karwai goijjum de goijjum. Te tuáñra ziín Malaysia decita hamor bos asé de asé, ítararé yó kanuni karwai goijjum. For example hísabe onoráre añí uottú hoiyí diya, ítara ziín niki saman ókkol maijjé de asé, onorár uottú hoilam de asé, ekkán óilde 15,000 tiya, yar baade arekkán óilde 500 tiya, 500 tiya, yar baade endilla 29cán ek dake uggúa maijjé, fañssán ek dake maijjé, iín bekkún saman ókkol maijjé de Malaysiar decita hamor bos ókkolor maijjé de. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki Negri Sembilan asé, Negri Sembilanor immigration or torfóttu nelaiyé de motabek endilla Negri Sembilanor immigration or torfóttu zaiyóre endilla uggúa goto haliya ódde Januarir 7 tarikor din adde 6 tarikor din borabor dui din endilla kessú zaiyóre zagar mazé ítara operation solaiyé hoddé zana giyé. Te foila cúruttu ítara ziín niki operation solaiyé de asé, iín ziyán niki Seremban asé de asé, Serembanor mazé 13wán hañsé hañsé location ókkolor mazé zaiyóre ítara operation solaiyé, binna 9ttu dóra dóriyóre aijinna 7:15ttu 8 baze foijjonto solaiyé ítara buzí faijjó niya. Te ar uggúa solaiyé de binnattu dóra dóriyóre aijinna, mani 7 tarikor din zibá solaiyé de asé íba. Te hári zanaibók, ítara ziín operation solaiyóre manúic ókkol cek goijjé de asé total 395 zon hañsé hañsé manúic cek gorí baade 77 zon hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé. Ítarar boc óilde 19 bosórottú dóra dóriyóre 47 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ínor mazé Indonesiar asé, Yar baade Pakistánot asé, Bangladecót asé, Thailend asé, yar baade añárar Bormá decítta asé, te endilla endilla miyaiya zoi ar kessú Indiyaró asé. Te ar ítara ín baade yó endilla aró manúic ókkol dóijje de, éçe bútore ar dake 55 zon dóijje de yó asé. Endilla aró dake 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 endilla hoyek dak manúic ókkol dóijje de asé, ziín niki manúic ókkol dóijje, sek goijjé de asé 395 zonottú. Endilla ar yá hoitó sádde hoilé lamba asé. Yar baade te endilla aró ancto doccán hóbor asé, ínoré añí onoráre one liner hísafe, yáni baçí baçí shortcut 10-15 second, 10-15 secondor bútore buzái diyum. Te onorá diyan diyoré fúniba, saiba, hon zagar mazé keén keén óiye de yían. Te foila cúrut onorá ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki Negri Sembilanor immigration or torfóttu de arekkán zagar mazé zaiyóre endilla 16 zon hañsé hañsé maincóre sek goijjé Kilangot area, buijjó né? 16 zon sek goríyoré document sára ancto zonoré giraftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé zanaiyé tará. Yar baade ziyán dekódde asé, yíano Negri Sembilanor mazé de dekódde yíanor mazé 288 zonoré sek gorí baade document sára lot faiyé de endilla 55 zonoré giraftar goijjé, en hoiyóre leikké, en detail lamba asé. Te yar baade onorá fotor mazé ziyán dekódde asé, yían óilde endilla Malaysiar ziyán niki daira Kuala Muda asé de asé, Kedah mazé area. Dekódde zaga yíanor mazé zaiyóre fañs-só maincóre sek goijjé ekkán góror mazé. Te fañs zon manúic ín bekkún document sára de tola bóliyóre bekkúnoré giraftar goijjé, en hoiyóre Kedar immigration or torfóttu zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Kota Setarar mazé area, buijjó né, Kedat, mani Alostat buli hoi faribá. Te dekódde zaga yíanor mazé 17 zon manúic luwat faiyé, baade cítta sek goijjé de 17 zon ín bekkún document sára de tola bekkúnoré giraftar goijjé hoiyóre Kedar immigration or torfóttu zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Kota Setarar mazé. Te dekódde zaga yíanor mazé só zon maincóre sek goijjé. Te só zon ítara bekkún document sára baade cítta gair kanuni manúic de tola bóliyóre ítararé yó giraftar goijjé, en hoiyóre Kedar immigration or torfóttu zanaiyé. Ín hoyek decór miyaiya zoi, buijjó né, añárar decót asé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Langkawi mazé óiye de mamala. Te dekódde éçe fañs zon manúic ziín asé, ín ekkán góror mazé zaiyóre sek goijjé de. Te fañs zon ítara bekkúnottú document nái de tola bóliyóre ítararé giraftar goijjé, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Kota Setarot de Alostat mazé gota hailiyar mamala Kedar mazé. Te dekódde zaga yíanor mazé 13 zon hañsé hañsé maincóre sek goijjé building or mazé zaiyóre. Te document sára lot faiyé de endilla kessúre giraftar goijjé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde daira Kubang Pasu mazé Kedat area, buijjó né. Te dekódde zaga yíanor mazé zaiyóre fañs zon maincóre sek goijjé bóle, maincé gari tari dúi de zaga ziín asé ínot area. Toi document sára dui zonoré dóijje. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde daira Balingor mazé Kedat area, aziyar mamala yían, buijjó né. Te dekódde zaga yíanor mazé zai baade 15 zon maincóre sek gorí 10 zonoré giraftar goijjé document sára. Yar baade ziyán dekór, yían óilde Negri Kedar mazé. Te dekódde yíanor mazé óilde aziyar mamala. Te ancto zon maincóre sek gorí baade document sára lot faiyé de endilla tin zonoré giraftar goijjé, en hoiyóre Kedar immigration or torfóttu zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde daira Kuala Muda mazé aziyar mamala. Toi dekódde zaga yíanor mazé 26 zon maincóre sek goijjé, 26 zon maincóre sek gorí baade document sára lot faiyé de endilla no zonoré giraftar goijjé. Ín sidá góre góre zaiyóre sek goijjé de, buijjó né. Te onoráre añí zedún eçé hóbor zanaiyé de asé bái, ínol, ínor mazé endilla añárar Rohingya asé, añárar Borma decót asé, oinno oinno decót asé, miyaiya zuaiya, buzí faijjó niya. Te háir, acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum.